Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ufikile ke uSibongile notatakhe ke esikolweni apho ufike khona kugcwele ubona nje bamangalisekile ngaba bantu baninzi kangaka abathe besajonge leyo kwathi gqi abanye betoyitoya intombazana ibihamba phambili nje imilenze ibiyale nale. So bathe besabuka loo nto ke uSibongile wabesoyika ukuba bakhe mbambile ke. Wabe sesithi ke udidi uyamkhapha ke umsa apho azohlala khona. Bahamba ke besiya kuloo res. Xa befika khona bafikele ngaku-security ke bethi bayalahleka. Wabe bakhombisa ukuba nanziya but ngelishwa ke utatakhe akazukwazi uyongena phaa ngenxa yokuba yi-res yamantombazana kuphela leya. So ke uSibongile uhambile ke wamshiya utatakhe esithi ke uzobe esiya emotweni. Waya ke endlini. Xa efika endlini yini enye yezaa ntombi bezitakataka kulaa toyitoyi ilapha ke iyazitsho ke igama layo ibongozama nayo abezitsho ukuba unguSibushi. So babe wabeshera ke nezikons ke kumnandi nje kuncokolwa. KwaDlamini ke guys, oDlamini baselwandle baya kwi-boat cruise bayaselebreyitha ke umtshato kaKwenzo noNomalanga. So uVusi ke apho uthe kusemnandi wabhorwa nguSokhabasa oye wathi xa ecela ukuthetha nomkhwenyana wakhe uKwenzo wathi ufuna uthetha ne-future CEO yaseSubalukhulu. Wabe sesithi hayi uyahamba yena ufuna uya kwi-meeting, khona i-meeting azaya kuyo. Wathi uPhetheni hayi ke ndiza kukhapha ke xa uya kuloo meeting. Uthe esithi hayi ndizawuzihambela mama. Wathi omnye no, uyakhumbula uba wenza ntoni wena ngento kaSibongile, so andifuni ukwanto izokwenza kube khona enye imisteyikhi. So bengena-choice ke kunyanzelekile bahambe. So uSibongile ke uthe xa ebuya erumini yakhe wafika utatakhe exakene nemoto phaa, imoto yona ke le ayidumi. Utatakhe uthe ethi makacela abantu abazomnceda xa uSibongile akazi kwamntonqana noya ebantwini. But ngelakhi yabo kwafika umfana onguJabu wakwaMazibuko ongowaseXhopho ezixa ezazisa. And ke ethi yena uyamazi utata uJangase uba ngowaphi. uJangase ke bengasamkhumbuli kanti uzokwazi utata wakhe sitsho uba ngutata wakhe ngasezantsi ngasemlanjeni. Wathi omnye ewe. Wabebuza ke uba kanti wena ubufunda apha nawe nyani? Wathi omnye no, ndandifunda apha kodwa mna ndingumnikazi wale khampani enike uSibongile umsebenzi kunye nebhasari. So bavuya ke hayi ke unyana wabesemenzela ke udidi imoto yaduma ke. So after ehambile ke udidi uye wamxelela ke into yoba ufuna uyomthatha ayombonisa uSibongile apho azosebenzela khona, azomane eyosebenza njengoba efunda. So uSibongile uyile ke kulaa ofisi apho kafika wam-introduce kwabanye, but uSibongile ufike wabona kakubi because ubone ifoto kaNomalanga noKwenzo ibekwe phezu kwe-coffee table ngenxa yento yee-designs ebezikhona ke le yapost yayikhe yakhona. So umazisile ke kwabanye abasebenzi ke sitsho ukuba ngubani. Uthe ke uSibongile salindile kanjalo ke emveni kuba introducile kwafika uVusi yama noPhetheni. Bothuke ke uPhetheni ebesesithi hayi ke uSibongile caca ubuzokwenza adume ngazo because uSibongile uvele waphakama waphuma wabashiya apho. So umfana bethukile ke buza uba hayi kwenzekani uSibongile. Wabe sebuza kwaba bantu bayicacile uba niyazana noSibongile. Wabe sitsho into yoba ewe siyamazi. Wathi uVusi uyamazi and wayesisisebenzi sabo kutsho noPhetheni. Vusi ke wabe sempeyinta ke ethi ke lixoki lentombazana ke intombazana yakhe yabasokolisa njengalaa ntombazana phaa kwakhe. So akaqondi uba bazawukwazi ukusebenza naye apha kule khampani. Kodwa kuJabu baxelele ke into yoba lena ke yi-intern yabo and abazixelelwa nguye ngabo ukuba mabaqashe bani bangayibayeki bani and ezi ndaba kubo zintsha abayazi yonke le nto ithethwayo. Kodwa ke uVusi yena umile kwelithi ke hayi ke uba uSibongile uzawusebenza apha le nto ithi le meeting ayizukwazi nokuqala, akuzubakho deal. Wabe semkhumbuza ke uJabu into yoba no, igama lale khampani yileli and apha uba bekuthiwa kukwaSibalukhulu then bendizoqasha ndigxothe lo mntu ofuna ndimqashe but then ekugqibeleni ke ayoyinwa. Wabe sithi ke hayi ke ingangcono uba siyevana ke into yoba sizawuqhubeka ne-meeting okanye ke nihambe. Wathula kuVusi but uPhetheni wamkhumbuza uba Vusi uyeva na. uVusi ke uyinto ethuleyo ke ngoba kaloku uyabona uba ngoku zizawumkhalela uSibongile ukho yonke indawo. Asazi ke bethuna kodwa ke lilishwa lakhe. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.